En esta ocasión les voy a enseñar en este video cómo reparar el sensor de las luces de freno de cualquier auto, también llamado interruptor o bulbo del stop. La herramienta y materiales que van a utilizar son los siguientes: un multímetro, un destornillador plano que tenga la punta delgada, una lija fina del número 600 y un limpiador de contactos eléctricos. Antes de comenzar, les muestro cómo este sensor de las luces de freno ya no sirve porque no tiene continuidad y ocasiona que no prendan las luces de las calaveras traseras, que son muy importantes para indicar que el auto está reduciendo la velocidad o se va a detener por completo. Toman su multímetro y conectan el cable rojo en la entrada que dice voltios, ohmios y miliamperios, y el cable negro lo conectan en la entrada que dice COM. Enseguida giran la perilla en la medición de continuidad, que es este símbolo de sonido, y en la pantalla aparece OL. Lo siguiente que van a hacer es conectar la punta roja del multímetro en uno de los pines del sensor de las luces de freno. Solo tiene dos pines y conectan la punta roja en cualquiera de los pines y enseguida conectan la punta negra del multímetro en el otro pin del sensor. Se fijan que haga bien contacto y vean en la pantalla del multímetro cómo sigue apareciendo OL, que significa que no hay continuidad en este sensor de las luces de freno y tampoco se escucha el sonido de continuidad, y eso significa que este sensor de las luces de freno ya no sirve porque no tiene continuidad cuando se pisa el pedal del freno y por lo tanto no prenden las luces de las calaveras traseras. A continuación les enseño cómo reparar el sensor de las luces de freno del Nissan Tida, pero es el mismo procedimiento para los sensores de las luces de freno de otros autos. Van a ocupar su destornillador plano y separan el sensor en dos partes. Toman el sensor y el destornillador plano y en esta parte de aquí tiene una pestaña y en esta otra zona tiene otra pestaña. Meten de esta manera el destornillador plano y hacen palanca hacia arriba con un poco de fuerza, pero con cuidado para que no rompan el plástico de esta zona del sensor. Hacen palanca hacia arriba de esta zona y al mismo tiempo jalan esta parte del sensor hacia la derecha para que se libere un poco esta pestaña. Hacen el mismo procedimiento en esta otra pestaña del sensor, meten el destornillador plano en esta zona, observen, y hacen palanca hacia arriba y empujan esta zona del sensor hacia la derecha para que salga un poco la pestaña, y ahora sí, con cuidado, jalan esta parte del sensor hacia la derecha con un poco de fuerza para que se separen en dos partes el sensor. Háganlo con cuidado porque en el interior tiene un resorte que puede salir disparado. Miren, así separan el sensor de las luces de freno, observen, y en esta parte del sensor encontramos dos contactos de metal que son los que se oxidan o se ensucian de polvo y eso ya no permite que tenga continuidad. Y en esta otra parte del sensor encontramos el resorte y la varilla de plástico. Sacamos el resorte y también quitan la varilla de esta parte del sensor. Esta es la varilla de plástico.
Lo siguiente que van a hacer es sacar uno de los contactos de metal de esta pieza. Jalan el contacto con fuerza y ya se separa de la pieza. Y ahora proceden a lijar esta zona del contacto y este pin. Utilizan la lija del número 600 y lijan de esta manera estas zonas del contacto para que se elimine todo el óxido y el polvo que se acumula con el paso del tiempo. También lijan este pin. Vean cómo ya está oscurecido y eso no permite que haga bien contacto con el arnés. Ya que está bien lijado este contacto de metal, enseguida quitan el otro contacto de metal de esta pieza. Igualmente jalan con fuerza el contacto y ya se separa. Y también proceden a lijar estas dos zonas del contacto y este pin. Nuevamente utilizan la lija fina del número 600 y así quitan por completo todo el óxido o polvo que tiene impregnado. También lijan este pin. Vean cómo ya está un poco sucio. Así lo lijan muy bien el pin para que haga bien contacto con el arnés. Y ya que están bien lijados los dos contactos de metal, ahora rocían el limpiador de contactos eléctricos para que quede bien limpio el contacto de metal. Observen. Y dejan que se seque durante 5 minutos. Igualmente rocían con el limpiador este otro contacto de metal. Ahora toman el resorte y también le rocían el limpiador de contactos eléctricos para que no se atasque el resorte. Y además con este limpiador queda bien lubricado este resorte. Toman la varilla de plástico y también le rocían el limpiador de contactos eléctricos para que se quite el polvo. También rocíen el limpiador de contactos eléctricos en estas dos piezas del sensor. Así háganlo ustedes para que se elimine todo el polvo que está impregnado en estas piezas de plástico. Y como les vuelvo a repetir, dejan que se sequen todas las piezas del sensor durante 5 minutos. Ya que pasaron los 5 minutos, ahora sí pueden armar el sensor de las luces de freno. Toman esta pieza y le ponen este contacto de metal. Observen la posición
del contacto va en este orificio. Así lo meten con cuidado el contacto y presionan para que entre bien en la pieza. Así les tiene que quedar este contacto, observen. Y ahora toman el otro contacto de metal y lo meten en este orificio de la pieza. Va en esta posición. Así lo meten poco a poco el contacto de metal y presionan hasta que quede bien colocado. Así les tienen que quedar los dos contactos de metal y tienen que hacer contacto entre sí, así como se los muestro. Enseguida toman esta otra pieza del sensor y le colocan esta varilla de plástico, solamente la meten de esta manera y enseguida toman el resorte y lo colocan en esa parte de la varilla de plástico. Tiene que entrar en ese orificio. Observen, así les tiene que quedar bien colocado el resorte. Y ahora sí toman esta pieza y proceden a unir las dos piezas del sensor. Observen, así la posicionan poco a poco. Y una vez que ya entró, presionan con fuerza las dos piezas con sus dos manos hasta que se escuche un clic. Se escuchó el clic y ya queda bien armado el sensor de las luces de freno y también ya está correctamente reparado. Por último, verifican con el multímetro que ya tenga continuidad el sensor de las luces de freno que repararon. Recuerden que tienen que conectar el cable rojo en la entrada del multímetro que dicen voltios, ohmios y miliamperios, y el cable negro lo conectan en la entrada que dice COM. Enseguida giran la perilla en la medición de continuidad, que es este símbolo de sonido, y en la pantalla aparece OL. Ahora conectan la punta roja del multímetro en cualquiera de los dos pines del sensor. Así se fijan que haga bien contacto. Y enseguida la punta negra del multímetro la conectan en el otro pin del sensor. Y observen en la pantalla cómo aparecen unos números y se escucha el sonido de continuidad. Y eso significa que ya tiene continuidad este sensor de las luces de freno y quedó correctamente reparado y ya funcionará bien en el auto. Porque al pisar el pedal del freno ya prenderán las luces de freno de las calaveras traseras del auto, y al presionar esta varilla de plástico del sensor ya no debe de haber continuidad. Procedo a presionarla y observen en la pantalla del multímetro cómo aparece OL, que significa que ya no hay continuidad porque estoy simulando que no está pisado el pedal del freno y por lo tanto están apagadas las luces de freno de las calaveras traseras del auto. Suelto la varilla de plástico y ahora sí ya debe de haber continuidad. Se escucha en el multímetro el sonido de continuidad y aquí está simulando que se está pisando el pedal del freno. Y ya les demostré que el sensor de las luces de freno sí se puede reparar con el procedimiento que les acabo de enseñar. Ya para terminar, les explico lo siguiente. La función del sensor de las luces de freno es mandar una señal a la computadora cuando se pisa el pedal del freno, y con esa lectura disminuye la velocidad del motor y también prenden los focos de las calaveras traseras para indicar a los demás conductores que el auto está reduciendo la velocidad o se va a detener por completo. Cuando el sensor de las luces de freno ya está dañado, se van a presentar las siguientes fallas en el auto.
pérdida de potencia del motor, las luces de freno se quedan prendidas en todo momento o no prenden, el auto se queda frenado, la palanca de cambios no se puede mover en transmisiones automáticas y se prende el testigo del check de color amarillo que está en el tablero de instrumentos, y al meter un escáner aparece el código de falla P1805. Para solucionar las fallas que ocasiona el sensor de las luces de freno, tienen que hacer lo siguiente: checar el fusible, revisar los cables que no estén trozados y checar que el arnés no esté roto, limpiar el sensor con un limpiador de componentes eléctricos o repararlo como les acabo de enseñar, y por último deben de cambiar el sensor de las luces de freno porque está en cortocircuito o ya está dañado. Y en otros videos que pueden ver en mi canal les enseño cómo cambiar el sensor de las luces de freno y también les enseño el diagnóstico completo para solucionar todas las fallas. Esto sería todo, amigos de YouTube. Espero les sirva este video. Por favor, suscríbanse a mi canal. Cualquier duda déjenmela en los comentarios y por favor regálenme un like. Gracias.